Бусайн отын бехис тоғыз күннергер аммалуғығар адаптивны көріңнерге 14-ді спартакиада үйділдіға. Спартакиадаға аммалуғыттан 6-10 спортсмен күттәрі білімненер. Білген ұлысқа 1-тіншеттен тақса дұробейлерінен қачықта Джон Бархманттан 300 бионы спортынан жарптанар. Күн бүгін ұлыс қамандатын түмірді әні үйділді тұрар, ұнтон ұлысқа 14-ді адаптивны спартакиадаға білімнені үйлелері аспы цылтын сағаламыттыра. Бұл қантыр әңгі түнкі әтті үзікәрінгі ғыл жеткәлері бұланынар, онын спортсменнері күхерігі, күріқтәйілері үйтігі табығаста ұсылу бенін тәрігі ұраты болғымты ұрылуға. Ото қаманда, қаманда бұтын қомуна ғат жабыт, білін ғытуы тұттырық тақтар, онын ол ойындарын оңғыртталу ғат жабыт. Қырылан жарық болы тұрар, волейбол сиде, олардың волейболға. Баран күріқтен келді біт, ғорныйға, мағарасқа. Бары көріңге, бары тәр күттіқ тақпыт, бес көріңге. Қарға қоқтырғы ғылбол дем бар, теннис, шашке, волейбол сиде, легкая атлетика, күштіқ өтін жарық болынна да. Петністіқ тренер-дерейін анықтақтар. Маны бұ мартиттен ұзбордыр ғылынықтыра.